Zaj lus ntawm no tuaj yeem yuav qhia tau rau koj paub lawm hais tias koj yuav xam maj plam ib tug neeg koj hlub los yog tus poj niam zoo zoo nyob rau ntawm koj ib sab. Kuj tsis yog hais tias vim yog nyob rau sab nraud muaj coob leej ntau tus txiv neej uas nws zoo tshaj koj. Nws paub zoo lawm hais tias nyob rau hauv nws sim neej txoj kev hlub, nws yeej siv zog peem thiab hla kom dhau ntau lub tsam rog kev haub ntxias rau lwm leej lwm tus nyob rau sab nraud. Vim yog nws hlub koj ib leeg, txoj kev dawb huv thiab ncaj ncees tsuas yog muaj rau koj ib leeg lawm xwb. Kuj tsis yog hais tias tim yog txoj kev sib cav sib ceg nyob rau hauv neb lub neej, vim nws kuj paub zoo hais tias thaum tseem sib cav tseem sib ceg, yeej tseem yuav muaj txoj kev sib txhim kho, tseem tshuav txoj kev sib hlub. Tab sis koj yuav yooj yim pawv nws mus lawm yog lub sij hawm uas thaum nws xav kom muaj koj lub ntsej muag, es koj ho tsis tshwm lub ntsej lub muag li rau thaum uas nws muaj mob muaj nkeeg, thaum nws ntsib teeb meem ntsib kev phom sij, thaum nws xav tau txoj kev txhawb siab txhawb zog, tau koj txoj kev hlub. Tej zaum nws yeej yuav nkag siab koj dej num, nkag siab koj lub luag hauj lwm, tiam sis hnub dhau hmo mus yeej tseem zoo li qub, koj tsis muaj qhov pauv hloov, yuav ua rau nws txom nyem siab ntsws thiab ntsuag no siab ntsws heev li. Yog nws nyiaj tsis tau peem tsis tau, nws tuaj yeem yuav xaiv txoj kev tawm hauv neb lub neej kev hlub mus. Tiam sis yog hais tias hnub no rov muab tig los saib, koj tseem muaj txoj hmoo tseem tshuav nws nyob khov kho ntev nrheev ntais tom koj txog rau niaj hnub zaum no, ces txhob hnov qab nco ntsoov muab lub sij hawm tseem ceeb los pub rau nws thiab, los them kom tag nrho txhua tsav txhua yam uas lub neej yav tag los koj tau ua tseg rau nws nyob txom nyem siab ntsws ua ntsuag no uas xav tau koj los tsis muaj koj nawb mog.